Phokep angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje sel talun kacho katalon pen pacherap pon. Neli labangso no karcho lapen chethan chimum amei kechepahemphu pon amei hemphu ke hai. Thengsong along manpeng ahoi deng rapet Karbi Lammet Amei, ameiphu Barim Ingti. Neli pen mangraprap Karbi Jutang Asong chunbang akhei Kamsing Ingti. Lapen Karbi Employee Association ameiphu akhei Dilip Rongpi, Karbi Jutang Asong Tiri Amei, dak Langpher Havar Amei along Langchari abangpi Minya Terangpi pen chenglok, dak Thengsong along manpeng ahoi deng rapet kethe keding atum, Langpher ahavar arong pin dun kevang, rong asar, rup asar, basapi, hangaripi, klengdun klengserpo, riso ejang, nangtum kadokave aphan neli lapen Karbi Jutang Asong Tiri Amei ahin pen jutang kachinghon akardom aphan kardom. Bangphutin ta chini, bangphutin ta ningje. Jutang kave akhei pupe, lammet kave akhei pupe. Jutang henlo khei arje, lammet henlo khei arje. Isi akhei aphan jutang pensi pangkhei ponji. Lapen isi akhei kethi kereng ke lammet aphansi chikiji. Ilitum Karbi akhei pirthe sining ruletik an rengbom nangji pulo tangte, ilitum ajutang, ilitum apindeng sumpot, ilitum alammet lamchong, ilitum aporom puthi, ilitum chirim chibi thek nangji, chepareng thekvek nangji. Lasi kedamtang 1994 aningkan, halabangso ahut akhei Roy Enghi inut arisopo lang, Jonasing Terang inut arisopo lang, alanglitum Karbi akhei angbong lo kacharli kethek muchot atumlo, alanglitumsi mathalo. Ilitum non lo kacharli kethek muchot atum Karbi akhei aphan kopilo keklem piji. Semson Sing Ingti, Khorsing Terang atum ke Karbi Anglong a district pelong tekanglo, itum a-ove pilo keklempo Karbi akhei aphan pu mathasi, Karbi akhei keperengji aphan Karbi Riso Nimso Rong Aje Diphu Rongnihang Karbi Club along amahang nangpathek. Non an ningkan 50 nangplengtanglo. La ningkan 50 angbong Karbi Riso Nimso Rong Aje karcho katalon pon, sonsuri akesung keboi nangchetong nanglo. Lapu-an sonsuri kesung keboi nangchetong nang angbong pen seta Karbi Jutang Asong ahin pen karjap ponti bajok angthun chimit mepin pensi ningkan 50 ilitum kengkam kachijor long. Lake Karbi arat kadokave nangkacherap nangkachedun ajoinelo pusi neli abangke pudam pu. Labangso havar amei along kacherap kachetudun ilitum amei meiphu Longpi Terang Kai. Lapen pini labangso amei along alui sarpo man pen nangchetongdun Karbi Jutang Asong Tiripi Amei pen akehai Chandra Sing Kro akehai. Lapen labangso amei along nang Dilip Rongpi akehai. Lapen alangli sangho, Teron sangho akehai. Lapen Karbi Jutang Asong Tiripi Amei pen Langchari asai pen nangpachetongdun. Pen nangchetongdun rong asar amei meiphu akehai. lapen Bokolia Municipality Board a-Chairman lapen Ward Commissioner atum do-an.